Kohaliku omavalitsuse valimiste eel on stuudiosse saabunud erakond Isamaa esindaja Tõnis Lukas. Tere! Tere! Selle aasta valimistel on kindlasti üheks tähtsaks teemaks ühistransport ja kergliiklus. Mis on teie erakonna plaanid siis ühistranspordi tulevikuks? No siin on kaks tasandit transport üldse. Üks on linnast välja ja seega see, kui avatud Tartu üldse on. Ja siin peab neid välisühendusi muidugi parandama kõvasti. Me ei saa rongiga Riiga, rong Tallinnasse on aeglane, 4-realist teed ei ole, lennuühendus puudub. Nii et see on kindlasti Tartu jaoks põhimõtteliselt oluline. Muidugi linnarahva mugavuse jaoks on oluline ka, kuidas ühistransport on korraldanud. Isamaa näeb ühistransporti ütleme siis laiemalt kui ainult bussid. Meie meelest meie seoksime ühistranspordi skeemi ära ka väikebussid ja nii-öelda taksod, taksotüüpi väike sõidukid ja tellimise peale, nii et tegelikult ei peakski põhiprobleem olema, mis praegu kodanikel on, kes bussidega sõidavad, et bussiliinid ei ole parasjagu ei lähe sinna, kus neil vaja on, palju ümberistumisi, siis tegelikult tuleks see kõik teha paindlikumaks, et igale poole ei peaks sõitma ainult suure bussiga. Bussiliinidega tegeleks muidugi, aga soovitan noortel ja kõigil, kes vähegi tahavad ja tervislikuna näevad seda asja, jalgrattaga sõita, jala käia, Tartu piires saab jala suure osa asju ära aetud. Kesklinna teeksime me üldse autodest tühjaks jalakäijate tsooniks. Kas rongi ja lennuki liikluse jaoks peab just Tartu siis nii-öelda pealinnaks tegema? Pealinnaks otseselt mitte ja selle jaoks ainult. Pealinn peab siin olema sellepärast, et tasakaalustada Tallinnat. Tegelikult hetkel tõmbub suur osa elust ja kapitalist, töökohtadest järjest rohkem Tallinnasse. Aastaks 2050 on üle poole Eesti elanikest Tallinnas ja Harjumaal, kui protsess ei muuda. Mis oleksid need sammud, mida teie erakond võtaks, et siis liikumine oleks pigem Tartu suunast tagasi kui Tallinna poole? No kõigepealt Tartu peab olema sobiv elukeskkond kõigile, et nad tahaksid siia jääda. Meie plaan ei ole vägisi inimesi tooma hakata. Ja et ka ülikool siia jääks, sest praegu on Tallinnasse tehtud ju järjest suurendatud Tallinna ülikoolide võimalusi, õppekavade hulk, see kõik konkureerib Tartuga ja siin peab olema teatud hulk elanikke, et siin oleks mõtet näiteks ülikooli kliinikumi pidada niisugusel tipptasemel haiglana, sest kui elanike arv väheneb, siis ei ole niisugust tipparstkonda mõtet siin hoida, siis hakkab kahanema arstiteaduskonna võimalus siin, varsti tassitakse kõik ära. See tähendab, et elukeskkond, me tahaksime, et noored valiksid, et tartlased ise valiksid. Tartu noored ise valiksid Tartu ülikooli. Ma ei ütle, et eluaeg peab ainult siin olema ja siin õppima, muidugi tuleb ringi käia. Aga kui te nüüd mõtlete, kui meie oma noored ülikooli ei lähe, kes siis läheb? Ega Hiina tudengitega me ju eestikeelset kõrgharidust ei edenda. Siis hääbub ka eestikeelne kõrgharidus. Mina soovitan igal juhul kõigil Tartu noortel alustada oma õpinguid, kui nende erialad on siin olemas. Meil on ju ülikoole 2 ja teisi kõrgkoole ka ja kutsehariduskeskus väga kõva. Kui siin on erialad olemas, siis alustada õpinguid kindlasti eestikeelsetel õppekavadel, eestikeelsetes rühmades siin kodus. Sest vahetusõpilasena jõuab minna küll ja küll oma teaduskraade mujal teha, muidugi, maailm on valla, aga alustage kindlasti siin. Selleks, et siin alustada, Isamaa pakub välja täiesti uue suuna, mida linn seni ei ole teinud. See tähendab, iga aasta paneksime 200 stipendiumi nendele Tartu noortele, gümnaasiumi lõpetajatele, kes Tartu kõrgkoolides oma õpinguid jätkavad välja. Ja see tähendab aastaringset stipendiumid, nii nagu stipendiumid on. Praegu esimese arvestuse järgi on see 200 eurot. Tulevikus võib kavandada seda suurust muidugi ümber, aga põhimõtteliselt peaks selle nimel tegutsema.
ja loomulikult töökohad, sest nagu ma rääkisin, riigiametid, need on kvalifitseeritud haridust, head haridust nõudvad ametikohad. Kui neid ei ole Tartus, siis need on kuskil mujal ja inimesed lähevadki nende järgi kuhugi mujale. See tähendab töökohtade loomine ja muidugi ettevõtlusele võimalustele andmine, nutikas ettevõtlus, kõik digimajandusega seotud, mis on ülikooli, tehnoloogia instituudi ja teiste instituutidega seotud ettevõtlus, sellele võiks olla koht siin ja noortele sellised uued tehnoloogilised alad ja uus ettevõtlus väga sobib, nii et küllap te Tartusse jääte siis. Sellest stipendiumist rääkides, kus see finants tekib? Finants tekib linna eelarvest, see tegelikult ei ole sugugi mingi õudne summa, see, mis ma teile praegu rääkisin, see on ju tegelikult 200 000 eurot ja linna eelarves on palju teisigi kulusid. Võib-olla neid stipendiumi peaks ka rohkem olema, aga ütleme esimene, kuna seda tüüpi asju veel ei ole, siis alustame niimoodi, et see on meie lubadus. Isamaa pigem niisugust raha jagamise lubadusi ei anna, et me oleme selles mõttes konservatiivne erakond, et me tahame, et majandus on korraks ja loeme raha ka, me lihtsalt ei pilla igale poole. Aga selle suhteliselt väikese kulu peab ikka tegema ja ma arvan, et tegelikult need stipendiumid peaks olema suuremad, need peaks olema rohkem, aga esialgu lubame vähem, võib-olla teeme rohkem. Liikluse juurde tagasi. Te mainisite autode vabat Tartu kesklinna. Kuidas? No selleks tuleb liiklusskeem ümber mängida, vaadates, kas see toob mingit survet teistele ümbritsevatele tänavatele ja muidugi tähendab see parkimisvõimaluste loomist linna piirile, väljastpoolt tullakse ja et see oleks lihtne sõita siis kesklinna või kuhugi, kuhu vaja on, siis juba ühistranspordiga auto pannakse linna piirile, tullakse ja tartlased ka ei peaks ju oma autodega ilmtingimata kesklinna sõitma, vaid parkimisvõimalused tuleb luua mujal, aga me kutsume muidugi tartlasi ka mitte igat väikest asja autoga ajama, kuigi on selge, et mul mingit illusiooni, et nüüd saab ainult autot etta, seda ei ole, sest isegi teate, kuidas teie perekondades käib see asi, kui on mitu last, siis üks sinna trenni, teine sinna muusikakooli, kolmas sinna, siis isa, ema käivad tööl, pärast tulevad järgi, lähevad veel kuhugi, kõik ei elagi linnas, vaid elavad linnast väljas ka osaliselt. Nii et selle logistika jaoks on kindlasti autosid vaja, aga nende hulka, kes kesklinna sõidavad, võiks vähendada. See, et tegelikult saab, mingi väike katse on tehtud selle autovabaduse puiestega, siis on võimalik olnud liiklusi ümber suunata, kuigi suvi ei ole nii liiklusrohke. Aga ma arvan, et sellega harjutakse ära, lõpuks on ju üks Küüni ja Rüütli tänav on, üks päris pikk tänav on suletud autotranspordile ja ma arvan, et kesklinna, nii nagu euroopalikes linnades on, kesklinna sulgemine on täiesti läbiviidav. Parklatest rääkides, kui neid tuleb rajada, siis kuhu ja kuidas nii suureline parklate loomine peaks? Teil on endal ka auto, käite autoga koolis? Ei käi. Nii suur huvi on selle transpordi ja parkimiste ja asjade vastu, ma mõtlesin, et isiklik huvi ka saatejuhil. Parkimismajade loomine on ikkagi päris suur töö. See on absoluutselt õige. Eriti selline kesklinna juurde. See on absoluutselt õige ja sellepärast et päris kesklinna parkimismaju ei tulekski luua, sellepärast et see on töö ja väga kulukas. Sellepärast näiteks, kui räägitakse sellest suurest südalinna kultuurikeskusest, siis meie sinna ei planeeriks tegelikult maa-alust parklat. Aga saab kasutusele võtta ka ööpäev ringselt, see tuleb ettevõtjatega kokku leppida linnal, need suurte kaubamajade suured parkimismajad, mis on tegelikult väga olulistel perioodidel alakasutatud, sest liikluskoormus tuleb ka Tartu kesklinna ümbrusesse, kui me räägime, et inimesed tulevad õhtul Tartu linna peale, kes lõbutsema, kes mingeid muid asju ajama, lihtsalt sõpradega kokku saama ja kui tullakse autoga, kas või teatrisse või kuskile, siis
ei ole mõtet seda survet tekitada linna tänavatele parkimisega. Ja samal ajal on juba poed kinni suures osas ka nendes kaubanduskeskustes. Kui need oleks lahti, parkimismajad oleks kättesaadavad, ütleme siis mõõduka tasu eest ka, see tähendab linna ja ettevõtjate kokkulepet. Praegu seal autosid ei olegi, eks ju, õhtusel, hilisel ajal ja öösel. Kui nad avaksid, saaksid mingi kopika ettevõtjad juurde, kellele need kuuluvad ja saaksid ka kodanikud oma autosid panna. Ja muidugi, nagu ma ütlesin, siis tuleb osa autosid ikkagi jätta linna äärde ja tullagi ilma autota edasi. Ja mõned parkimismajad kesklinnast väljapool sellest tsoonis ka, kus praegu ei olegi üldse tasulist parkimist, sinna võib vast juurde ikkagi ehitada. Nii et jah, võimalused selleks on olemas. Tartu edendamine tähendab kindlasti ka parkide ja loodusalade nii-öelda kadumist. Kuidas te planeerite Tartu loodust hoida? Loodus on mitmekesine mõiste. Ürgloodust ju Tartus ei ole. Kui me räägime parkidest, siis ega sellist prantsuse stiilis pargid pole ka elurikkusele ka kõige paremad kohad. Pügatud muru ja võõsad ja nii edasi. Et tegelikult elurikkusele on kõige paremad kohad niisugused võsa ja kõrgem rohi, hein ja niisugused asjad. Ja selliseid elurikkuse tsoone tuleks nendes kohtades, kus praegu vaba maad on, linna servas ja väljaspool linna, siis koostöös teiste omavalitsustega hoida. Mis puudutab kesklinna, siis kesklinna mina ehitaks juurde häid korralikke hooneid, seepärast et meie Tartu kesklinni Emajõe kaldad, kui need pargid seal kesklinna piirkonnas on suurelt osalt siiski sõjakatastroofi tulemus. Ennem olid need hoonestatud. Nii et linn ongi linn, eks ju, linn ei ole selles mõttes maa, et seal ei pea olema igal pool heinamaa. Muidugi mingeid mammutkomplekse, jälle me lähme selle Südalinna kultuurikeskuse selliselt planeeritud ühtses ehitusmahus mina ei toeta. Ma arvan, et see tuleks lahendada palju kammerlikumalt ja sellise nii-öelda väiksema arhitektuurilise mahuga. Lõpetuseks tahaks teilt küsida isiklikult, mis on selline asi, mida te kindlasti tahate, et Tartu juures muutuks? Ma tahan, et Tartu linn areneks. Ma tahan, et suhtumine Tartu linna oleks selline, et ta oleks ikkagi üks metropol. Et ta oleks Põhja-Euroopa, see tähendab Bremenist põhja poole, siis ikkagi üks tuntumaid keskusi. Ja praegu on Tartusse natuke ka Tallinnas alavääristav suhtumine, et ta on oluline küll, ülikooli linn, aga ärge seal midagi väga liigutage, las kõik jääb nii, nagu meie ülikooli ajal, kui me seal esimese suudluse Toomemaal andsime või nii edasi, ärge seal jumala pärast ehitage, arendage, et see on üks väike ülikooli linn, et see on vaim ja mujal olgu võim. Et tegelikult on Tartus vaja nii ettevõtlust kui töökohti selleks, et noored siia jääksid. Tartu roll peaks olema üle Eesti piiride. Samas peaks ta jääma Eesti linnaks, kus kõlab eesti keel ja kus Eesti noored tahavad oma peresid luua. Aitäh stuudiosse tulemast! Kõike head teile heade küsimuste eest, aitäh ka! Suur aitäh vaatamast ning kohtume juba valimistel!